tsa shipe peni shakeu za, khaghi lo nipu nisina kishipa, atusho huthupe peni shani. O Aghamiqo, khashiza Khuboto Tolisi yelo Yesu lene aulai. Ishipa thoghoza altho no altho lenani. Tighenguno khumu aluzolo kapetsü kevilo, apu yekipemi no ayeza shilaike, epdile keu za amukhomchi she bele nani to. O jukümthau, o shikimthi ani, khashiza nigha no Khuboto Toli lo, Khuboto Toli siyepe, o jukümthau, khashiza nigha no Khuboto siyelo. Khashiza nigha no Khuboto Toli hipau pe asiye shileni aulake, nono atusho kümtsü lo ajuche pa hulpelo. O Aghamiqo, asütsa hipau tsaqü nilelo, ghühüghulo kishi lake, thoghoza athiqhiu no apithiqhiu lo nani tighenguno, Aghamiqo khumu aluzolo kapetsü kevito, ishipa kümtsü akilengu le masani. O jukümthau, o shikimthi ani, nina athochibo philo, achochobo philo, apiti qhilepa ghole nani, tighenguno noza, athochibo thi jehi, achochobo thi jehi, athi pithi lupelo, ishipa pitheni nga pelono kütsa kungumo pa abo kivi peghel pelo. O Aghamiqo, aghini mzü nilepa ghile huthu lake, thoghoza amthau no amthau lenani, tighenguno timi khumu kape kali shiutsü kevilelo, cho. O jukümthau, nono ampe kupuju lo atusho kümtsü lo ni kümgha tsüpa, ni pelo ghile to lake o shikimthi na, nina ishi na amthau no amthau no ghile hulenya, nono nini qa eno ni pucho lo kümgha tsüpa, ni pelo ni pu ni le chito luno, chokho shokho pelo, ishipa tsala pecho kümtsü lo o jukuvu pughenguno khula pelo. Latem kochike ghola kila latem kutomo. Amikucho küxü mlave keu, akimthe küxü mlave na, akhine lave qhive keu kutomo ithulu ani. Amikucho küxü kemi, aghulo likhi shivai. Ningu itije khone keu lono shipes, nia akiu ye. Kishi akhine lave qhive chengena tipau ikhone keu lono shipiyene kutani. Eno kishi amikucho, akimthe küxü keu vecheo no, kuchou kikime tipau shikupulu chengena. Niu itimqo vecheo no ikhone keu lono shipiyene kutani. Saku, timi pano ko Yesu na. Amtala ngo keu. Shabashi, imu bo pizajini. Imi ko, ala khanmo. Ala khane. Nonge khane ye. Nala. Sama ning to kasuna kusumni. Alo, alo. Rose, ni ado kushilo no kimi pu lo. Ikeno yelo mission shimo kya? Alo. Ilomi, niye onum shipane, ike ijo aklo puno ipisa sisi kupsane jongo vengya. Ye tie kimik moi. Hi aoloti abucho kikhaye ashika kaha kiu michipuke. Eno shina aoloti hipau kikhaye akupulu lono la pulu pekili ghi nokujo dolo tsünkhi angu ale acheni kiu eno paha vemla kiu michipu tsükile anike. Itehi ningu lushoghili ikhonhei shikiu lono ithulu akeu ye. Ishi ningu tiqheli lo jukegho lakhi lo, niu lhotem kutomo akhine lo veqhivekeu tipau ithulu ani. Ike ishi ningu no ithulu akeu tipau ye atughi shi niu lhotem qo no kushokile chekeu a tipau ye akiphiki ke. Akiphiki lono kushokile lu, lakhi no lakhi sasü aksa mapam shilu, lakhi no lakhi kile thikile lono tilihi no ju alo kile vekeu tipau kutomo ithulu ani. Ningu akiniu ishi ithulu keu ye birthday party tipau ithulu ani. Ishi tiqheli lo ningu no lhotem qo kha jukegho lakhi lo, kutomo no apu aza bishi khayana birthday party kulo püzü ami kucho kumo kha khuvekeu kutomo ithulu ani. Akimthe kumo kha khuvekeu kutomo ithulu ani. Tishi no tilihi no akhine lo veqhivekeu ithulu ani. Kimu itaghi ningu no birthday party shi akeu gholo kila, ajeu piu kiptimi totimi lakhi ithulu akeu tipau ye. Lhotimi khunono ami kuchou küxü, akimthe küxü xüpüzü, Alhou vilo inikhughi, akimi kivi, anipu kivi kümgha tsülo ipi inikhu achekena. Tipau ningu lakhi shipesü piyalane. Eno itaghi tihi ningu ashekhau shi ithulu akeu ye. Kughou akhine lo veqhive püzü, mishiu vengena tilehi. Agibo ikhave keu, momu lakhi no lakhi mthakleu vekeu titi ishi lhotemi küxü lo kutomo ithulu ane. Ningu hipau lono, pükapütsa kithe püzü. Hiti küxü xümone, ningu agho lakhi ni ithulu vai. Iti ashekhau ithulu keu ye. Akimthe küla kupu shilikeu tipau no kuchou kikimiye ke. Ami kuchou küxü, akimthe küxü xükeu vecheono, Alhou lono kükümgha ighilkeu kipo shiloi. Ikemu lakhiu lo ningu no jukeu gholo kila, Alhou mtha keu küxü, eno kuchou kikimiye tipau khemla keu ithulu ane. Ishi tiqhalo itaghi lhotemi qo jukeu gholo kila, akimthe küla kupu shi ane. Ikemu ami kuchou küxü xümo vekeu kutomo ane. Lhotemiqo, itimiqo, hili iloghi kimiqo, itishi ni SBC tsüminiu, itimiqo vecheono, ikhone kiu lono ghoshoghili po shipesü piyane. Alhoksa khamone, ikemu aki vishi akimthe ami kuchou küxü khano, akimthe küla kupu shi lono, kuchou kikimiye kha kulupikeu shi kupu lono, Alhou lono kükümgha ighilkimi shilni nalo ipi. Ni SBC tsüminiu itimiqo vecheono hipau ghoshoghili ikhone kiu lono shipesü piyalane. Nangkümsü shikimthi. Ghoshoghili shipiye ishi akeu ye. Khaghi nighami mishilimi no apu ashulo. Kiu toi apiti qhüphe ighikeno, tipau ghoshoghili shipiye luni shi ani. Aluzü lo, apiti qhü kelo, labo laghi lo timi pütsa süza chemo. Niqo apiti qhü cheni timi pütsa chemo cheni. Apiti küqhümi no hitoi Alhou pütsa eno kükümgha tsa pikhiche. Kuili ghoyeu, asüshomo lho, atushomo lho, aghibopna, lho tichiqohu, abubopna, lho pukheku, apipi phokumlhoshi, ashekho phokumlhoshi. Kugho panongu no apiti qhüni keno, amukulu kiqi shi eno kupuku no ghile hupeni ke hitoi ihiche. Apiti qhü taveno kümtsa ghuthu küthü ighasü no wuveche, hiye tüghami ghusho akeu kiqi. Kümtsü shikimthi. Khaghulami alimi lakhi kisa shipe noqo piyeni lenge. Iti khaghulana nighami alimi lakhi arü akivi le chivi. Ikso. Ho. Ko asüghono ko. A class lakhi makha vete. Tishiu, nigha class lakhi makha vete. To. To. Chu, khul ko fata mala. Ku, upi ta fno ku. Asghap chovala. Asghap chovala. Ngono rakila ngcheza. Ngo asghap jenya. Oh. Awula shghap mana de. Ya, awula shghap jenya. Ma. Chiti de. Ye te, yala shipi. Yala shipi cheza. Iti, nighami apunu kutomo li pave hui ni achili. Posho. Ho. Naklo wa chinye. Oh, wa ya. Anga la kave atim tsulwa. Ilam biza. Kemu li lu saman ya, nore lu lan no. Nyere lu la. Nakla, awa, arin kamshin jadiya. Ya kiu kish tija. Itro ngina na khem mo, na kiring tipu khem mo ma. Nanga khulula. Imo kalna nu. Apu ti la wasla lini wachitiya. Ya, drasa na kish pichaza. O, ima drobana ame khalcha khalcha mam thalu. Nya ikini awala ki kwala na. Trukhem na tushi khalcha khalcha maza. He. Itwa, atla wana. Akom kwasa, kupsai zu, tona rinyu, wana nyai. Oh, to tushiro. Twa, twa, gona, anyu lo wana. Oh. I timi nkhuno pu. Ai, mi ru shebe ma ame kha group ma da ha. Ima, alimi wa apo azana na, ame kutomo lilushina. Ngighami na ami ipi hila, anu pe ngighami kila pini mui pi iveli. Iti tushivekte tu, inami arukukung na, pana vehu ingingili kutogo thuve. Apu. Hoi, hoi. Nipu ghi akibo shithiva ke, iko ye pa kibo kito tsive mo keo. Yanza, ino ni shikumsa ke. Isho nanga lazami. Ipomo viui, ingpu pana tsmo. Lupe, ipu tsmo kya? Oh, tishniu. Oh, okay, shama, aza ngwa bu ino. Upu, avio khata bu, irinne. Ina, oh, mashe alo shipu irinne. Ina, apuna, apu nipu nini livuve. Oi, sho. Ho. Nakle riwan ne. Alo, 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 alo. Anga la kredin tsu. Akha kudo akena sho. Ya le tru hüpnung ya. Me bola me akha na, akha le tru. Ya dia, amlo ke tru. Ino, hile gha kyu ya veto, gha ne gha ke kemo, no ngo pelo no, ni pu kile bo tsin ma pi, ole gha ke no akam sikish ke sho. O, tishka. O, shama ne ato she, azam le ju ba vini. Tru aza dim anga bihoni wala na kish kumsa za tru. O, ima tra ami kholcha kholcha maza. O, ni amshi phirikeu, avi phirikeu ya, ampe shire lopi shiva kenya, avi zuwani ampe shire shivekeu, o ipu awa ampe kti shivekeu anke no akumsi kish ke sho. Tru pana ayi punro ni bengo tra. I tru shibedi tru. Trom tampo, oive, oive. Ye ke ka nung no, tru shik to lo ya, tru shin to no. O, ke shama ino pu, irin ne shonye. Ala, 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 shilo male. Alimi pu azana na, anupe inami kila, pingi pugu ngili khaphaluve. Hoi, aza. Apu veho khatalva ne. Wa mshikau. Upuno. Imsha vya ki view sairlo. Shi ni upu, apu ni pusalo ni shi. Be. Oi, sho. Oh. Ighiva ne. Hello, hello, hello. Hipaqo no imshavi hipaqo sheniwoi. Ya umlo ka imsha thakpulke. Tru, aza tru timi, anga sanri ngo le, anga lik to si tru. Tru, anga timi sanri ngo vale, na alo shu nge. Ipi zaro ni dami pushi shimo wa. Tish pijama, pana kinye, mi tru, pana black ma shi jama, ngo na tru shi to mi tru. Inye, tish inye, mi tru. Tish pijama, nye. Oh, okay, shamai, shone. Alo, alo. Anga lo shi nye. Puto, khole tru. Sakulawa, apung naklawuti, tuku shingwa pasa shishe likhu. Alomi. Mla kela pi. Katsa ingo lo. Ma iko asümo khapunge. Ato hupo uthula ngile. Pa, alza, hipaqo chopui alza kewe. Itaghi hilaghi ngiwe. Ngo mtrushi ara, aru kutomo liqouve ati. Akimna, angu thapüghana, pa kutru kishi, pa sa kigina, pa mloghi meshi xü ache. Kimo, kümla la kimo lo system wa. Hiku kya? Kimo jung shimo. Itikhanyara, papu azanakla waveshingwa, arukhatha mlana, pamloghi meshi, aghokimkla, anumura ili. Tuqushi ngwangi ghoshi, mtrushi ngwangi kughu, ipu izano, imechungeli. Khulu! O Khulu! Ekemu Khulu ani kau khilo veke. Khulu! Iti akimgha chilu izi. O Khulu! Ide awa athiur siti. Khulu! Akimgha chilu na, pasa kha shimona, ilhe aghotla gulbe na thiveli. Khulu ani kau! O, nyana sa kha chiro thive kuma pave. O Khulu! Iti, khisa hipili kikina, timi ka kini, timi ral ba kivi, nye tipu kumo, akisa lima, nisa shishe likhina. Nisa shishe likhini timi la goti pavili, nakwa kumtsu shikimti balatra. Sholaki. Akimiji, aphimpilo apheu jeli kutomo akeu. Pentecost tsala thiu, akukuho dolo, Timiqo ye Aghungu Kimthe gho jeli, eno xüchile thughi keu vehulo, küpüna vekeu lono, panongu dolo, mije tha keu shi ithuve. Siye ne ghenguno tike. Kumoi. Ike. Kumoi. Jisü papemi, gholo aqo khamino, Corinth yeghi lo pano kütashi, akukuho huthuluve. Akukuho tipau ye, akibo kije lakhi toi aje. Ikemu khane lo ye, panongu dolo mutomu shoi aje. Gholo lakhi panongu dolo, khuno Jisü papemi akiviu keno, pesü kighe ai, eno tino alakusho lo guvei. Jisü papemi lo ino akiviu ke. Kumoi, pavike. Pavike. Kumoi, niye akiviu ke. Nongu kümtsü lo ino akiviu ke. Tile khamino, Paul velo pano kuphu tsüpeni ke ghenguno, Paul vilo kishi masa keno, akighe lono yepesü tsai. Paul ye pa ampino, ighino shikumto mla kehu, akighe lono yepesü tsai. Apostle Paul lo kümsü akhotou ye, akukuho lo, akupulu lo, küpüna akeu, kije tha kile akeu, vehu khatha tsüni ye, eno aghoho lo, shiküpüsa lo, küpülümi ye kishino, Khristo ghenguno holu nani keno pitsü. Kughou, akiye panongu lau ighikeno, panongu kumqo no, Paul yesü keu joai. Aküsami kivimiqo, ni kukuhou ye aphimpi lakhi toi ke. Aphimpi lakhi lo apheu jeli kutomo aketoi, eno apheu jeli kutomo no aphimpi lakhi lo aketoi, Khristo gholo ghi titoi ke. Aphimpi ye ajeli kutomo ani, eno tiye apukhu, akichi, aniki, anethi, au, akini. Tsalamu aphimpi kuchopu akichi shive aghi aye, kishi ithuluni chekea. aphimpi kümtsü anethi shive aghi aye. Kishi aghini chekela. Anethi ye au vilo niye no avehupu shi amoi ipi pimlai. Momu akichi ye apukhu vilo niye no avehupu shi amoi ipi pimlai. Apheu gholo lakhi no ime aye, kümtsü no tipau gholo ime kükha cheni. Apheu gholo lakhi no shekhe kepu shi aye, kütau kümtsü no tipau gholo alovi kükha cheni. Tishi aye nongu ye Kristo phimpi ke, eno milakhi khino tipau lo kihimpimi ke. Nongu ye kümtsa no lakhi no lakhi kuphu kile masa, kughengu nongu kümtsü Kristo phimpi ke. Aphi ampi lo lakhi no lakhi avehupu shi ake toi, nongu ghi lakhi no lakhi avehupu shi masa. Tile panongu ye Paul yesü jukuto kughoi juno, panongu dolo mutomushui eno kukhu kile akeu ye adu ke eno ajipikmo ke ipi ithulu. Ningu ye shikepu kumoi, ningu ye kutupo kha mosai. Ye, tiye ajipike, ningu ye lakhi shi masa ke. Hinguno hilau ye ningu ye kimiye kile ovini. Panongu no kümsülu keu ye, panongu kümtsü akhoto ke, eno lakhi no lakhi avehupu shi ake toi, panongu no kümsülu keu ye, panongu kümtsü kükha no mla aye Alhou jukuvupu ghenguno kutomo kümla mlalu nani ke. Eno aküpülü lono kishi Kristo ye khümasa keno tipau gholo lono chiuve. Apukhu no au avehu shi ake toi, au ghi apukhu avehu shi ani. Akini no chilu anamu, momu anethi no ithulu anamu, atsapimo kelo ye adou ke. Ikemu kughou kümtsü kükhaveni keno, akivi shilu cheni. Tihutoi, akukuho kuxologhi, lakhi no lakhi vethe kile mla, saphu kile mla, kimiye kile mla aye, akukuho ye tihuluni chemo. Ikemu kughou, lakhi no lakhi vethe kilelu, kuphu kilelu, khakhe kilelu, kimiye kilelu aye, alaghi tho khalo tihulu nani, eno akivi iqiphelu nani, tishikeu vejo Alhou jukuvupu kümla shilu nani, shikimthi.